Николай Неустроев Кэпсээннэр Саха сиринээҕи кинигэ издательствота Дьокуускай 1975 Сэмэнчик Саас кэлэн хара тыа көҕөрбүт, киэҥ толоон устатын тухары иэнэ биллибэт күөх дьэрикээн солко таҥаһы тиирэ тардан кэбиспит курдук буолбут. Төрдө-төбөтө биллибэт күүстээх сүүрүктээх өрүс эбэ хотун кырыалаах кыыдааннаах кыһын обургу халыҥ мууһуна хаппахтаан, хаайан турбутун үлтү күөрэлээн тахсан унаарыйан көстөр киэҥ хочотун икки хара ийэ хайатынан ыла сырдык дьүһүннээх тымныы ууннан толорон кэбиспит. Саас кэлэн тыаҕа таҕыстаххына чыычаах ыллыыр, ууга киирдэххинэ балык оонньуур, көҕөрбүт күөх тыам баһын кэрэ куоластаах кэҕэ кыылым киэһэлэри, сарсыардалары этэн чоргуйан сатарытар буоллаҕа. Күн анныгар үөскээн төрөөн сылдьар сүүрэр атахтаах, көтөр кынаттаах, сааһын тухары сүүһүн көлөһүнүн уллуҥаҕар аҕаан, уллуҥаҕын көлөһүнүн сүүһүгэр аҕаан үөскээн олорор саха урааҥхай саас кэлбитигэр көҥүл баран үөрэр-көтөр үгэстээх. Куһаҕан сигилилээх сигилитэ көнөргө дылы гынар, сүрэҕэ суох сүрэхтэнэр, ыалдьыбыт тиллэргэ дылы буолар, санаата түспүт көтөҕүллэр. «Оксиэ, кынаттааҕым буолар ханна эмэ ыраах көтөн баран хаалыам этэ» диэн киһи эрэ саныыр санаата. Сэмэнчик алааһын үрдүнээҕи солооһуҥҥа сир тиэрэ туран аллараа күөл кытыытыгар кустар түспүттэрин көрөн саатын ылан ытаары үөмэн киирдэ. Кини быйыл саас саҥа сааламмыт эбит, онон кус ууга олорорун эрэ көрдөр үөмэн көрүмүнэ эрэ буолбат. Аргыый аҕай талах быыһынан Сэмэнчик үөмэн истэҕинэ, кустара маатырҕаһа-маатырҕаһа көтөн бардылар. Сэмэнчик улаханнык кыһыйда: «Туох абааһыта кэлэн көтүттэ, тыаспын истибит баҕайылар дуу? Улаханнык тыаһыырга дылы гымматаҕым ээ» дии санаата иһигэр. Арай тура киирэн көрбүтэ күөлү кытыытынан хонуу устун биир үрүҥ былааттаах дьахтар түргэн соҕустук хааман ааһан иһэр эбит. Кинини көрөөт, Сэмэнчик биллэ: сүрэҕэ хайдах эрэ тэбэргэ дылы гынна, Сирэйэ тоҕо эрэ кытар гына түстэ, тыынара кылгаата: «Хайа бу тугу гынаары саһан тураҕын?» диэтэ дьахтар, элэк гыммыт курдук. Сэмэнчик күлэн ымайан баран көхсүн этиттэ, ол кэннэ эттэ: «Тоҕо куспун көтүттүҥ?» «Ээ, эрэйдээх, эмиэ сааһыт буолаахтааҥҥын, тугу эрэ өлөрөөрү» диэтэ дьахтар күлэ-күлэ. Онтон Сэмэнчик кыһыйа санаата: Эн кэлин көтүппэтэҕиҥ буоллар өлөрүөм да этэ, доҕор. Хайа, бу ханна бардыҥ? Эйиэхэ онуоха туох баарый? диэн баран кыыс дьахтар түргэн соҕустук хааман бара турда. Сэмэнчик ах бэрдэрэн саҥарбакка кэнниттэн эрэ көрөн хаалла, кыыс көстүбэт буолтун кэннэ кини олорон табаах тарта. Ол олордоҕуна киниэхэ өйүгэр араас санаа көтөн түстэ. Маайаны кытта Сэмэнчик бииргэ үөскээбит кыыһа эбит. Кэнники улаатан баран кинилэр хас да ыһылга көрсүбэккэ сылдьыбыттар. Маайа туспа нэһилиэккэ баран эбэтигэр иитиллэ сылдьыбыт, ол кэннэ быйыл саас эбэтэ эмээхсин өлбүтүттэн төрөөбүт дьонугар төттөрү кэлбит. Саас эрдэ Киристиэп саҕана Сэмэнчик Маайа аҕатынаахха дьаарбайа барбыт. Дьиэҕэ киирэн көрбүтэ, арай, биир билбэт үчүгэй дьүһүннээх кыыс оҕото хаҥас диэки олорор эбит. Кинини көрөөт Сэмэнчик сүрэҕэ хайдаары хамсаан, хаана оонньоон, хараҕа арахпат буолла. Ол курдук кини көрүөхчэ көрөөт, Маайаны бэркэ диэн сүрэҕинэн сөбүлээтэ, хараҕынан таптыы көрдө. Ол күнтэн ыла кини түүн аанньа утуйбат, өйүттэн-санаатыттан Маайа тахсыбат, туой кинини көрүөн, кини саҥатын истиэн баҕарар буолан хаалла. Маайа буоллаҕына кинини көрдөр эрэ туой элэк гынар, кини тылын-өһүн аанньа ахтыбат курдук туттар. Сэмэнчик онтон ордук санаата түһэн иһигэр абара саныыр эбит. Ити тоҕо Маайа миигин элэк гынара буолуой, сирэйбит бэйэтэ дуу диэн Сэмэнчик саныыр. Кини урукку өттүгэр дьахтары таптыыр диэни билэ илик эрэйдээх эбит, онон ордук мунаахсыйар, кыайан ситэн өйдөөбөт, дьахтар быһыытын-майгытын билбэт эбит. Бэйэ, күлэн эр, Мин эйигин биирдэ эмэтэ татыам ээ диэн Сэмэнчик иһигэр улаханнык сананар. Ол да курдук сананнар Маайаны соҕотохтуу эрэ көрүстэр, тугу да булан этиэн билбэккэ муҥнанар. Кыыс буоллаҕына күлүүтэ-элэгэ ордук сүрдэнэр. Маҥа бэйэлээх абата эбит, абата диэн иһигэр эрэ Сэмэнчик туой кыһыйан хаалар. Билигин даҕаны кини ол курдук кыһыйан хаалла. Күөл кытыытыгар үүнэн турар хамыһы уу долгуну аргыый аҕай сымнаҕастык хамсатар. Күөл ортотугар муус маҥхайа көҕөрөн көстөр. Ол үрдүгэр тураахтар хааҕырҕаһа-хааҕырҕаһа хаамса сылдьаллар. Өлбүт балыгы былдьаһан бэйэ-бэйэлэрин эккиритэһэллэр. Сэмэнчик үөһэ тыынан баран солооһунугар төннөн таҕыста, табыырын ылан иккитэ-үстэ табыйан көрөн баран тохтоото. Үлэлиэх санаа кэлбэтэ, өйүттэн Маайа кыыс арахпата. Куһаҕаннык саҥата суох хааллым, тоҕо баҕас кыһыытай, бэйи, аны көрүстэрбин эрэ сүгүн арахсыам суоҕа дии санаата Сэмэнчик. Онтон хаһан даҕаны киһилии үлэлиэ суохпун диэн табыырын кистээн баран дьиэтигэр барда. Хас да хонон баран биир киһи Сэмэнчик Маайа олорор сайылыгар барда. Ол баран истэҕинэ арай тыа иһигэр дьахтар сүөһүнү үүрэр саҥата иһилиннэ. Сэмэнчик соһуйбут курдук тохтуу биэрдэ, сүрэҕин тыаһа битигирэс буолла, кулгааҕа хайдах эрэ итий гынна. Кини сылдьар ээ дии санаата. Хайыах баҕайыбыный? Баран ыйытан көрүөх баҕайы дуу? Ол эрээри дэлэ кыыс буолбатах, чугаһатыа суоҕа. Ити кирдик иһигэр саныы-саныы Сэмэнчик хайдах да гыныан булбакка суол устун төттөрү-таары хаамыталаата. Ол икки ардыгар дьахтар саҥата чугаһаан кэллэ, тыаҕа сүөһүлэр маһы тоһута үктүүр тыастара иһилиннэ. Ээ чэ, хаһан да син биир, бардаҕым, дии санаата Сэмэнчик. Ол-бу диэки көрбөхтөөн баран, тиэтэйбит киһи быһыытынан тыаҕа таҕыста. Аҕыйах аҕай хаамыыны барбытын кэннэ суон тиит кэнниттэн Маайа кинини уун-утары тахсан кэллэ. Сэмэнчик Маайаны көрөөт тохтоото, ол кэннэ күлэн ымайда. Онуоха Маайа кини диэки кытаанах соҕустук көрөн баран эттэ: «Хайа нохоо, бу туох буолан хара тыаны өрө кэттиҥ?» Маайа тылыттан Сэмэнчик курус гына түстэ, сирэйэ кытаран баран кубарыйан хаалла. «Эйигин көрдүү сылдьабын», диэтэ Сэмэнчик абарбыт киһи быһыытынан. «Ол миигин тоҕо көрдөөтүҥ, миэхэ туох наадалааххыный?» диэтэ Маайа, хараҕын кырыытынан уол сирэйин дьөлө одуулаан баран. Сэмэнчик эмиэ ымас гынан баран аргыый аҕай эттэ: «Маайа, тукаам, мин эйигиттэн ыйытардаах этим». «Баҕайы, тукаам буола-буола, дьэ тугу ыйытардааххыный?» диэтэ кыыс. Онуоха Сэмэнчик силин быһа истэн баран аат эрэ харата эттэ: «Маайа, тоҕойуом, уураһыах эрэ» диэтэ. Ол кэннэ аҥаар илиитин кыыс санныгар уурда. Бу уол иирбит ээ, Оксиэ, эрэйдээх сааппат даҕаны дии-дии Маайа күлэн чачыгыраата. Онуоха Сэмэнчик эр киһи туома буоллаҕын буолан абаран туран хоруй биэрдэ. Онно туох күлүүтэ баарый? Дьэ хата кэл, уураһыах диэн баран Сэмэнчик кыыһы кууһан ылан уураары гыммыта биирдэрэ «Тохтоо, туох буолуҥ?» диэн баран мүччү охсон сүүрэн хаалла. «Маайа, тохтоо даа, бэйи ханна куоттуҥ?» диэн хаалла Сэмэнчик. Онуоха кыыс кэннин да хайыспата, көрүөх бэтирээ өттүнэ мас быыһынан элэс гынан хаалла. Ону көрөн баран Сэмэнчик кэнниттэн саҥара хаалла: «Дьэ үчүгэй сордоох кыыс оҕолор, тууй-сиэ, абам да эбит» диэн баран сиргэ силлээтэ. Сэмэнчик хайдах эрэ ууга түспүт киһи курдук буолла, күөмэйэ хатан хаалбыт, тириппит, көлөһүнэ сүүһүгэр ньалҕарыйан түспүтүн ытыһынан туора-маары соттон кэбистэ, ол кэннэ аргыый аҕай тыа диэки киирэн барда. Маайа саҥата ханна эрэ ыраах биирдэ «Һай!» диэн хаалла. Барбахтаан иһэн Сэмэнчик эмэх буолбут туора түһэн сытар тиит үрдүгэр олоро түстэ. Оксиэ, туох иннигэр төрөөн хаалан эрэйгэ бардамый? Аата абам да баар эбит, дии-дии Сэмэнчик хараҕыттан уу-хаар баһылынна. Оттон хайдах дьон дьахтары сатаан таптыыллар, бэйэлэрин даҕаны таптаталлар, дьэ бэрт доҕор, сатаабат диэн. Ол эрээри миигин Маайа сөбүлээбэт быһыылаах. Сүрэҕинэн сөбүлүүрэ буоллар ити курдук гыныа суох этэ. Дьэ ол эрээри кыһыылаах баҕайы, диэн иһигэр Сэмэнчик улаханнык курутуйа олордо. Тыа иһигэр им-ньим, күн киирэн сардаҥата былыкка саһарчы тыкта. Хантан эрэ тоҥсоҕой көтөн кэлэн Сэмэнчик үрдүгэр турар куруҥ тииккэ түһэн хатыгыраата. Сыгынах быыһыттан чыс ойон тахсан Сэмэнчик диэки элэк гыммыт курдук көрө-көрө иһиллээн олордо. Сытар тиит устун эриэн моҕотой сүүрэн сыбдыгырыйан иһэн киһи олорорун көрөн хорос гына түстэ. Сэмэнчик үөһэ тыынан баран туран аргыый аҕай ыалдьыбыт киһи курдук хааман тыа саҕатыгар тахсан дьиэтин диэки барда. Барбахтаан иһэн Уйбаан уолу утары көрүстэ түстэ. «Хайа доҕоор, бу хантан айаннаатыҥ?» диэн Уйбаан уол Сэмэнчик сирэйин хараҕын тоҕо эрэ одуулуу-одуулуу Бу үөдэн уола сирэйдээ бадаҕа дии санаата Сэмэнчик иһигэр. Ээ үрэхтэн иһэбин, диэтэ Сэмэнчик атын сир диэки көрөн баран. Ол кэнниттэн ону-маны кэпсэтэн баран араҕыстылар. Сэмэнчик дьиэтигэр чугаһатаҕын аайы санаата түһэн, хайдах эрэ саатарга ыллы гына истэ. Аны дьонум тыаҕа хайдах дьаабыламмыппын сэрэйиэхтэрэ дии санаата. Дьиэтин таһыгар кэлбитигэр моойторуктаах хара ыт эккэлии-эккэлии утары сүүрэн кэллэ. Сэмэнчигин көрөн улаханнык үөрдэ быһыылаах, Сэмэнчик дьиэҕэ киирбитэ, дьоно утуйан эрэллэр эбит. «Хайа тукаам, бу ханна сырыттыҥ?» диэн аҕата оҕонньор оронугар сытан эрэн ыйытта. «Сайылык ыалын диэки бара сырыттым», диэтэ Сэмэнчик, сирэйэ кытар гына түһэн баран. Мэктиэтигэр кулгааҕа итий гынарга гынна. Нохоо, үөрэҕин иһэн баран утуй. Сарсын сир тиэрэ барыахпыт. Букатын тугу да гыммат буолан улдьааран хааллыҥ ээ, диэтэ ийэтэ эмээхсин, хаҥас диэки күөс кэһии олорон. Сэмэнчик саҥата суох аһаан баран тахсан, иччитэх титииккэ орон оҥостон утуйаары сытта. Ол да сытан кини иһигэр кыһыйбыт-аһарбыт санаата ааһан биэрбэтэ. Өр баҕайы утуйбакка ону-маны саныы сытта, ол сытан түүн чыычаах ыллаабытын кэннэ ханна да барбытын билиминэ хаалла. Утуйа сытан түһээтэҕинэ, арай күнүс буолбут эбит, титиик ааныгар Маайа кэлэн кини диэки сүрдээх үчүгэй хараҕынан аһыммыт курдук көрөн турар. «Маайа, тоҕо кэлэн тураҕын?» диэн Сэмэнчик ыйытта. Онуоха Маайа туох да саҥата суох кэлэн саба түһэн баран, кинини сүүһүттэн сыллаан ылла. Ол кэннэ түөһүгэр баһын ууран сытта. Сэмэнчик үөрэн мэйиитэ эргиэргэ лыгынна, икки илиитинэн кууһан ылаары гынна. Маайа сулбустанан туран күлэн чачыгырыы-чачыгырыы тахсан бара турда. Ол күлбүтүттэн Сэмэнчик уһуктан кэллэ. Күн үөһэ ойбут, титиик үрдүнэн күөрэгэй чыычаах ыллаан бычыгырайан эрэр эбит. Ол күнтэн ыла Сэмэнчик санаата түһэн, аанньа утуйбат, аһаабат буолла. Биир киэһэ Сэмэнчик от үлэтиттэн тахсан олордоҕуна аҕата оҕонньор ыйытта: «Тукаам, хайдах буолан буолус дьүлэйдиҥ? Тоҕо аанньа аһаабаккын? Ыалдьаҕын дуу? Кырдьык ыарыйдаҕа диэтэҕиҥ дуу? Уолуҥ дьахтарга баҕаран эрэйдэҕэ дии, хата ойохто ылан биэриэххэ» диэтэ ийэтэ эмээхсин. Сэмэнчик курус гына түстэ. Онто суох оҕобор дьахтар ылан биэриэм этэ. Сокуоннай да сааһа буолла. Хайа муҥун соҕотоҕун эрэйдэнэ сылдьыай? Ойох ылар, оҕо төрөтөр таҥара ыйааҕа буоллаҕа, диэтэ оҕонньор үөһэ тыынан баран. Сэмэнчик кыыһырбыт киһи быһыытынан туох да саҥата суох таһырдьа утуйа таҕыста. Ойох ыл, буола-буола. Кими миэхэ ылан биэрээри дэлбэрийдэхтэрэй? Эһиги да ойох ылан биэрбэтэххитинэ, онон өлөбүн үһүө, ойоҕо да суох киһи тыыннаах сылдьар, диэн Сэмэнчик иһигэр улаханнык кыһыйа саныы сытта. Чочумча соҕус буолан баран, ол эрээри Маайа курдук кыыһы киһи ойох ылан сыһыа эбитэ буолуо дии санаата. Сордооҕу сатахха көрсүбэт буолан хааллым. Аны көрсөн биирдэ ыйытан көрүөх баҕайы дуу, хаһан да синэ биир, бэркэ гыннар букатын батан кэбиһиэ дии. Ити кэннэ тугу гынар үһүө? Бу түүн Сэмэнчик Маайатын санаан күн тахсыар диэри утуйбакка сытан таҕыста. Ол курдук кини хас да хонукка санаан, эр хаанын киллэрэн сырытта буолан баран, Маайаны табан көрсүбэтэ. Биир баскыһыанньа күн Сэмэнчик кус оҕотугар саалана барда, Маайаны түбэстэҕинэ баҕар көрсүөм даҕаны диэн кини олорор сайылыгын чугаһынааҕы баар алааска барда. Күн түөртүүр ынах буолан эрэр эбит, алааска онно-манна сүөһүлэр мэччийэ сылдьаллар. Алаас халдьаайытын анныгар маҥаас атыыр оҕустаах ынахтар сылдьалларын Сэмэнчик көрөн баран сүрэҕэ тэптэ. Маайа барахсан ынаҕын хамыйа кэлэрэ буолуо диэн ол-бу диэки көрө-көрө иһигэр эрэнэ санаата. Онтон тоҕо эрэ санаа булан Сэмэнчик алаас халдьаайытын үрдүгэр баар тыа диэки таҕыста. Тыа саҕатыгар чугаһаан иһэн кини Уйбаан уолу утары көрүстэ түстэ. Уйбаан уол күлэн ымаҥныы-ымаҥныы киниэхэ чуо хааман кэллэ. Сэмэнчик тоҕо эрэ кинини көрөөт сүрэҕэ ыттарда. Ол курдук Уйбаан уол сааппатах дьиибэ хараҕынан салбана-салбана кини диэки туох эрэ муоданы оҥорбут киһи быһыытынан көрөн турда. «Саалана сылдьаҕын дуу, доҕоор?» диэтэ Уйбаан уол. «Ээ, кус оҕотун баҕардахпына ытыам диэн сылдьабын», диэн Сэмэнчик ааһа хааман иһэн. Кини Уйбаан уолу көрсүбүтүн бэркэ диэн абааһы көрдө, инньэ гынан кэпсэппэккэ эрэ тыа диэки хаама турда. Ол иһин өйдөөн көрдөҕүнэ, мас быыһынан биир маҥан былааттаах дьахтар элэс гынан хаалла. Сэмэнчик сүрэҕэ сэрэйдэ, биллэ, күүстээх баҕайы киһи кэнниттэн кэлэн сүнньүө охсон, доргутан кэбиспит курдук буола түстэ. Ол охсубутугар туох эрэ ойдон түһэн хаалбытын курдук буолла. Сэмэнчик кэннин диэки эргийэ охсон көрбүтэ, Уйбаан уол хайыы-үйэ мэлис гынан хаалбыт. Арай алаас үрдүнэн атыыр көҕөн көтөн талыбыгырайа сылдьар эбит. Бука хараҕым иирдэҕэ буолуо, ама кини үһүө? Ол эрээри маҥан былаат киниэхэ эрэ баар этэ. Ити кэннэ ким сылдьыбыт үһүө дии санаата Сэмэнчик аргыый аҕай тыа диэки хаама-хаама. Ол баран истэҕинэ арай соҕотохто аллара алаас иһигэр дьахтар ынаҕа сайдыыр саҥата иһилиннэ. Сэмэнчик соһуйан ходьос гына түстэ, хараҕын сыыһын тиэрэ көрөн таһаарда, ол кэннэ аҕылыы-аҕылыы сыыр үрдүгэр сүүрэн кэлэн алааһы өҥөйөн көрдө. Ол көрбүтэ Маайа ынахтарын хамыйа сылдьар эбит. Сэмэнчик көрүөх бэтирээ өттүнэ аллараа сүүрэн киирдэ, биирдэ өйдөнөн көөртө Маайа аттыгар кэлэн титирэстии турар эбит. Маайа буоллаҕына сирэйэ-хараҕа куттаммыт, Сэмэнчик диэки хайдах буолан кэллэ диэх курдук көрөн турда. «Маайа, эн, Маайа, тоҕо тыаҕа тахса сырыттыҥ диибин ээ?» диэтэ Сэмэнчик, эппэҥнии-эппэҥнии, сирэйэ кытаран хаалбыт, хараҕа уоттаммыт, илиитэ-атаҕа босхо барбыт, бэрт улаханнык кыыһырбыт, абарбыт. «Нохоо, иирэн кэлбиккин дуу?» диэтэ Маайа суон куолаһынан. «Мин эйигин итинник эрэ быһыылаах буолуо дии санаабатаҕым», диэтэ Сэмэнчик уоскуйа биэрэн. «Туох оннук сүрдээх суолу оҥорбуппун билэн этэҕин? Нохоо, эн быһыыта өйүҥ хамсаабыт ээ, киэр бар, икки харахпар көстүмэ», диэн баран Маайа түргэн соҕустук хаама турда. «Бэйэ, дэлбэрийэн эр, мин эн үтүө быһыыгын бар дьоҥҥо кэпсиирим буолуо, сордоох оҕолор», диэн хаалла Сэмэнчик кыыс кэнниттэн. Оксиэ, акаары буоламмын туох да солуута суохха муҥнанаахтаабыппын, ити кириэтин мээнэ тугу даҕаны санаабакка сылдьыбытым буоллар үчүгэй буолуо эбит. Билигин туох да санаата-оноото суох сылдьыам этэ. Дьэ ол эрээри абалаах баҕайы суол. Хайдах гыммыт киһи кинилэри ситиһиэ баарай? Ол эрээри Уйбаан уолу миигиттэн ордорон таптыыра дьэ бэрт. Кини баҕас, ама миигиттэн туоҕунан ордук үһүө? Арай аҕата мин аҕабынааҕар баай соҕус ини. Бэйи Уйбаан, эн биһикки биирдэ эмэтэ кэпсэтэрбит буолуо. Эн бэркэ өрө тэбэн эрэҕин. Ама да үчүгэй Маайа таптаабытын иһин Ити курдук абарбыт санаатын тарҕатынан Сэмэнчик тыа устун баран истэ, улам-улам хайдах эрэ санаата чэпчээн, хараҕа сырдаан, көхсө кэҥээн барда. Сэмэнчик тыаны быһа түһэн хатыҥ чараҥҥа тахсан кэллэ, онон-манан хатыҥ сэбирдэҕэ саһаран эрэр эбит, чыычаах ырыата иһиллибэт буолан хаалбыт, им-ньим. Мас-от хайдах эрэ санаарҕаабыт курдук буолбуттар. Былыт быыһынан күн уота тыга түһэн баран мэлийэн хаалла, ханна эрэ ыраах туруйа саҥата дорҕоон курдук буолан иһилиннэ. Сырдык саас Күөх сайын ааһан, хараҥа күһүн чугаһаабыт быһыылаах. Ооксия, күһүн билиэтэ бэлиэр билиннэҕэ, сайыммыт аастаҕа тоҕо баҕас түргэнэй, дии санаата Сэмэнчик үөһэ тыынан баран.